il ne reste à ma lèvre enfin que cette injure. L'âge et la sécheresse à parler d'autrefois. Il ne reste à mon cœur qu'à tenir sa gageure. Et laissant l'univers m'envahir de ses voix, être encore une fois sa lumière évidente, pour dire ce qui fut, avec ce que je vois. Te tresserai l'enfer avec le ver du Dante, je tresserai la soie ancienne des tercés. Et reprenant son pas, et sa marche ascendante, que brûle ce qui fut, avec ce que je sais. Je tresserai ma vie et ma mort paille à paille. Je tresserai le ciel avec le ver français. Je suis ce téméraire au soir de la bataille qui respire peut-être encore sur le pré. Mais l'air et les oiseaux voient déjà ses entrailles. Pour mourir, il n'est plus que soldats éventrés. Déjà mes yeux sont pleins de vermine et de mouches. La nuit emplit déjà mon corps défiguré. Lentement, les fourmis ont habité ma bouche. De mon armure noire, envahie par le froid, pourrais-je murmurer mon histoire farouche, à qui les mots derniers où mon souffle décroît, et de tout ce que j'ai vécu, joui, souffert. Que vais-je alors choisir? Que la douleur me broie. Qu'est-ce qui vaut la peine alors qu'on le profère du profond de soi-même? Enfin, que signifie ce râle prolongé qu'à tout chant je préfère? À ma prunelle obscure, une image suffit. À ma gorge, un sanglot, une ombre à ma mémoire. Pour tous mes souvenirs, cette photographie, elle est jaune, elle est pâle, elle a comme des moires. Ma mère y est assise, un enfant à ses pieds. Quelqu'un qu'on ne voit pas est trahi par l'armoire. Le flacon sur la table et le presse-papier. Personne ne sait plus aujourd'hui ce qu'ils furent, ni qu'était ce roman, maman, que vous coupiez. Vous veniez de changer tout juste de coiffure. Je vous trouvais jolie, et d'autres le disaient. On n'en voit rien. Le jour a viré les sulfures. Cette épreuve est mauvaise et l'on vous jalousait pour une ombre d'épaule au biseau de la glace. Vous aviez ce regard triste qui me plaisait. Je me souviens. Je n'allais pas encore en classe. Vous vous faisiez de la peinture et sagement je restais près de vous à lire mon atlas. Et je vous voyais peindre et le voyais, maman. Vous n'aviez pas l'esprit à ce bouquet de fleurs, j'aurais voulu le dire et ne savais comment. À présent, qui se rappellerait la couleur de votre robe ce dimanche à Saint-Germain? Pas même vous à qui j'ai murmuré « Tu pleures ?» Bah, laisse donc. Je n'y penserai plus demain. Les larmes qu'on retient sont lourdes et petites. Elles tombaient l'une après l'autre sur mes mains. Je n'oublierai jamais les mots que vous me dites plus tard, avec un sourire, dans le tramway. Ce sont des diamants que personne n'imite. C'était votre manière à vous de m'avouer tous les secrets d'un jeu que les enfants ignorent. Et plus tard, à mon tour, à pleurer, j'ai joué.
Mais que sont devenus les diamants d'alors? Les gens qu'on connaissait, que sont-ils devenus? Tu n'as plus prononcé le nom de Monsieur Jor. Nous l'avons rencontré. J'ai vu que tu l'as vu dans le métro. C'était la station Dauphine. On a laissé partir Lara, mais jamais plus. J'aurais caché toute ma vie en ma poitrine ce diamant des pleurs que l'on n'imite pas. Quand mon sang aura plus sa dernière églantine, que le cri des corbeaux ouvrira le repas, et les maraudeurs viendront le chercher dans ma chair. J'entends leurs jurons sourds, leurs colloques, leurs pas. Allez, ne craignez rien, d'autres doigts me touchèrent. Et quand on me fait mal, je sais ne pas crier. Arracher, disperser tout ce qui me fut cher. Disputer entre vous mes yeux dépareillés. J'ai des sanglots. En voulez-vous? On se demande. Vous, à ma place, est-ce que vous les prendriez? Ces bijoux-là, cela ne sent pas la lavande. Et vos nuits sans sommeil, vos rangements de poings, vos cris de bête, à qui croyez-vous qu'on les vende? Les laver, ça donne salement du tintouin. Encore si vos trucs étaient mis en musique, le client, ça ne répond pas à ses besoins. Ça ne peut lui tenir lieu d'analgésique. Gémir, c'est démodé comme les loups-garous. Il nous faut de l'abstrait et du métaphysique. Le siècle veut dormir et rêver à sa roue. Donnez-lui le concert atonal de l'oubli. Mettez vos souvenirs à pourrir dans un trou. Je retourne ma face au cri bleu des courlis. Ah, laissez-moi goûter la saveur de la terre, et que mon âme en soit tout jamais emplie. Je suis le gisant noir que rien ne désaltère. Des trousseurs, laissez-moi mes ruisseaux ténébreux pour m'abreuver encore une fois et me taire, pour encore une fois revoir les jours nombreux, pour encore une fois, à des bonheurs infimes, donner cet écho mort qui reparle pour eux. Suivre le mouvement que les rimes impriment et qui ressemble à l'aran dernier sur la croix, comme l'aveu ressemble au crime, l'homme à sa proie, Marguerite, Marie et Madeleine. Il faut bien que les sœurs aillent par trois. Aux vitres, j'écris quand il fait bien froid, avec un doigt leur nom dans mon haleine. Pour le bal de Saint-Cyr, elles ont mis trois des plus belles robes de peau d'âne, celles couleur de la route océane, celles de vent, celles d'astronomie. Comment dormir à moins qu'elles ne viennent me faire voir leurs souliers de satin qui vont danser, danser jusqu'au matin. Pas des patineurs et valse de Vienne, Marguerite, Madeleine et Marie. La première est triste, à quoi songe-t-elle? La seconde est belle, avec ses dentelles. À tout ce qu'on dit, la troisième rit. Je ferme les yeux. Je les accompagne. Que les saints syriens se montrent galants. Ils offriront aux dames du champagne. Chacune est un peu pour eux Cendrillon. Tous ces fils de rois, d'elles s'amourachent. Si jeunes, qui n'ont barbe ni moustache. Mais tout finira par un cotillon. La vie et le bal ont passé
trop vite. La nuit n'a jamais la longueur qu'on a. Et dans le matin, défont leurs cheveux. Madeleine, Marie et Marguerite.